If you be better person, as you enter APC or you enter this Tinubu government, just know say you go turn to something else. See this David Umahi o, my correct correct people. This David Umahi na the governor of Ebonyi State. Na man wey be say a lot of people don talk say im do well for Ebonyi State, im transform Ebonyi State. Na true be that one. Im make sure say everywhere dey okay. Right now wey be say APC don enter government, na im our presido Tinubu come call David Umahi say make e come dey become commissioner of road and works. And since that time wey be say David Umahi don dey work with Tinubu o, my people, na so so katakata, so so katakata, so so problem. Na im be wetin dey happen for inside im life. Make una for look o, make una for see how e take dey talk to this widow. This woman na widow wey be say her husband die due to cancer and illness. She dey suffer, dey struggle for her children. Still yet, in fact, make una listen with una ear. I am the stakeholder on that axis, Okwaja axis. My own case is a very, very peculiar one. A lot of the people here, they are aware of my case. I started this real estate business with my late husband, who unfortunately passed on due to cancer some few years back. Because of time, can you? I am talking, sir. I am so sorry. I don't know how to face the crowd, and I'm naturally a shy person. Please, sir, let me just talk. I do not want you to cut me short or make me to feel or to disgrace me. Let me talk, sir. Thank you very much. We have three estates on that axis. The first one, you took over that estate. It was a joint venture that my husband had with his partner. It was demolished. Compensation was paid to the partner. There was nothing, more or less nothing. The second one has been marked for demolition. I want to say here that all these estates, all these buildings that I'm talking about have C of O's and governor's consent for one of them, two of them C of O's. We did the right thing. We are having these problems because people encroached on the right of way. But the lawbreakers were left untouched, and they came to us. Law-abiding citizens, all that my late husband worked for, went down the drain, and they are stripping me of my honor. The third estate, sir, they are taking the first one. Fine, they told me it was for economic advancement. They can take it. The person that did the work, where is he today? The second one has been marked for demolition, no problem. The third one, the only one that I have, with my children, you came to the site and you said, "Save this place from here to this place." It was never saved. There was nothing I didn't do. I can come and show you. Sabu or whatever, Daniel contacted him and he said he will not want to do it because of this person, because of that person. That is also gone. Which challenge? Challenge 18. I said, "Take all the estate, but give me 3 acres out of 11 acres." And they are not giving me. And that was all my husband worked for. Madam. All our estates gone. Three estates gone because of some lawbreakers. I am a law keeper. And I am being sacrificed. Madam, we are very, very proud of you. In fact, womanhood is proud of you. Nigerians are proud of you. It is how David Umahi was trying to shut her up. Like, he doesn't even want her to say anything. In this government, just try to say something, they will shut you up. I just hope for the fact that this woman still had all her mind, because this is a widow in pains. A woman that her husband has worked hard to secure lands and properties. All of a sudden, una go just dey demolish, dey demolish, dey demolish anyhow. I know say some people sef, they no dey build house for a better place. Some people sef, they go do am anyhow. But I have issues with those government people wey go give you C of O, knowing fully well say that land dey on road, on government road. They go still give you C of O. What are they trying to achieve? Na inside this Nigeria now I see say things dey go, e no dey, that is, something wey suppose dey go straight forward, e go dey go zigzag. Now this woman now, una hear wetin she talk now, say from the acre of her land o, acre of land na about seven plots, na im be 1 acre of land. Now from that seven plot, na im she dey beg dem say, "Okay, make una give me only three plot. It's okay for me. Give me three plot. Let me use it. And I have children. I have, you know, things to do." Her husband no dey again. Make they give am three plot, na im they no gree. Una don see say this since wey be say David Umahi don dey work for Tinubu government, he no know wetin dey do again o. Na this same governor be governor of Ebonyi State wey do signs and wonders for there, wey try, wey gather thing, wey make sure say things dey go on wella. But una see this government, the what I find out for this government be say you no go fit do better thing. If you try to do something good, they will turn you upside down. It's either you beat them or join them. Now that is what this government is all about. If you want to do something good, just know say no road for you, nothing for you. If you know say you no go fit join them for inside their dirty game, inside the dirty politics wey they dey do, if you know say you no go fit join them, no even kukuma try am. Because as e dey like this, any small thing, piam, they don, you know, they don comot the person for seat. They don comot for the person. So I know say this David Umahi, you know say when Tinubu give am this position new new, him try to dey work. Him work that time. Na that time him go fix Third Mainland Bridge so that him go please Tinubu. But all of a sudden, I no come know wetin dey happen for this David Umahi side. Abeg, if una know wetin dey happen, make I know for the comment section o, because the matter e choke. But wetin give me joy for inside this particular video wey I see, na say this woman, she stand her ground gidigba. Like, she no even allow them make they come chance am, you know, talk to them anyhow, just the way they know how to do it initially. This time around, she stand gidigba, and I love that. Na like so we go dey stand gidigba for on top this Nigerian government o. If they like, anything wey they like make they dey do, they no go fit push us. Okay, my correct correct people, I want to say a very big thank you to your massive love and support. All the people wey be say they come back to watch our videos, I say may Baba God dey bless all of una. Abeg, make una help me like the video if you never like am. Help me subscribe o to the YouTube channel. Turn that bell notification on so anytime wey be say we post our videos, una go dey notified. Chai, I wish say Tinubu no be Buhari jare, because anything APC, all this APC wahala, the thing dey choke, e dey pain, e dey pain. APC na government wey enter like this, peace comot for Nigeria, peace comot for Nigeria like this. Everything about APC is just annoying. It's so annoying. Make I know wetin una think for comment section. My own be say, as they demolish the house, make they try to dey give them money o. I know say they dey compensate, but the compensation no dey reach anywhere. In fact, na penny penny they dey give them. Somebody go use millions carry build something, you come demolish am, dey give am kobo kobo. Eh? Now the man, her husband don kpai. All him sweat now, e go follow go like that. Ah, wow, if I dey talk about this our Nigerian government, the thing dey make me vex. But anyway, sha, we go dey bring una updates dey go, dey tell una how things dey go for inside our country, Nigeria wey we dey. Thank you so much for watching, and I go see una for my next one.